Oh ei tungoal wahu tohrohr, I men dokehki mehlel irail pahpahki kan, iangamwail kan, oh irail, ahpw mehlel irail limmen kan, me pouse sapwellimen Kauno mahsen sang aio oh lel rahnwet. Kumwail ketin pwurehng, pwehki dahme sansal sang program, me dene I pahn wia mahsen en Luk. Maing ko, ni Luk, sidohsang me sakanakan, e sohte kak pil luke me sakanakan. Uhdahn me mwahu ieu pahn luke me mwahu. A dahme I pahn wia, I pahn iang patehng. Oh iang patehng irail limmen ko, oh iang patohwanda kupwuren Kauno ong kitail koaros. Nan mahsen dene kitail pahn kin luke irail akan, pwe ren kak medek. Ma kitail pahn kapwurehla pwuratail, kitail koaros kin mahsanih kasdo. Ekei kin pwihn mwahu, ekei pwihn soh. Eri irail pwihn mwahu kan, e tengeteng nan arail momour en Krais. A ia irail pwihn soh kan, ma kitail kei soang pwurong, kei pwurong. Me ekei pak se kehlail, se idawehn kupwuren Koht. A ni ansou me se pwurasang, a iei irail pwihn soh kan. Me kak kasalehiong kitail me Samatail oaralap, me I sohte kak papah soumas riemen. De I sohte kak men pahn wahu me ih me kin sansal. A ihs rehmwail me iang kitail? Luke wet ong komwi oh ngehi. Oh peki irail Samatail ko iang patehng kitail nan doadoahk en komour. Ron komw pwurehng. A I men doadoahk ngehi ohlo. Komwi kin peki ieu sansalehiong mwomwohdiso Madolenihmw ko. Eri rahnwet, sapwellimatail ehupene sang aio leledo rahnwet, kitail pahn kasamwo de pil peki lukehiong irail me saik iang pedolong ong nan pwihn en sihpw. Sang nan mwomwohdiso, sang nan peneinei kan, me men iang patehng pwihn en akedei nan momour en Krais rahnwet. Rahnwet ma kitail pahn tehk, oaralap kasalehda me mour ieu. Ei me sansal, ekei kitail pwihn en sihpw, ia wasa ketiket. Ekei kitail, ia wasa ketiket. Oh kitail kan me patpatohwan. E kak kitail mour pahn kak idawehn ehute. Ngehi men ih me ahpw I momourki ehu soangen. Kahrehda ong riei me pwulopwul kan, pwihn wet, pwihn kehlail ieu, pwihn en akedei en momour en Krais. Pwihn ehu me kin song en apwalih kupwuren Kauno ong nan mwomwohdiso kan koaros. Iei kesempwal. Rahnwet, ehu rahn kesempwal en kak kahluwahdo irail me pwulopwul kan ren iang patehng pwihn wet, pwe en kak sewese irail kupwuren Koht ong nan momour en Krais. Irail me ahpwtehn patohwan de mahsen mwo Kauno mwahnakapw peinakapw sang mwahu. E sansal dahme irail sewese kitail. Sapwellime dahme tungoal sawas, me I kin kaselel me. A ia pwuratail ong nan mahsen kei me sang aio oh leledo rahnwet. Kahrehda rahnwet, ansou kiset, I pahn luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail doadoahk rahnwet. Kitail me luwet akan, irail me kehlail kan, oh irail kan me pahn iang patehng kitail rahnwet. Oh I men peki, kitail en ketin nan pil kahkan en kasilipwuki, pwuki 32. Pwe en kak kahluwahdo irail akan me inengieng en kohdo iang patehng. Koaros ketido, kitail ketin. Wenihmw langala. I pahn patohwan song oh weliandi soundoadoahk kan en minimin wet oh wia sapwellimatail sawas, kaweid ong irail pwukat me patohdahr mwohn ketidien rahn. Kalahngan en kumwail kan me patohdahr mwohn ketidien lap oh kesempwal. Kumwail me kasalehda amwail tungoal ahng, mahsen en kaweid kan, kitail karonge me lehr aio, pil leledo sewese mahk. Kumwail pil lahngehr luhk en Kauno me sansal ong kitail rahn. Ihte kumwail sohte sapeng lohk wet oh patohwan iet ngehi maing ong doadoahngkin ie. Ahpw e sansal sang ni mwekid me kumwail patohwan wiahier rahn. Amwail patohdahn rahn wet e inenen kaipwarakadahr mehlel Pwehpweri en 2018 wet. Kumwail dehpa suwedki, kumwail dehpa peikasalki dahme kumwail patohwan wiahda, pwe amwail tungoal pilipil me pwung. Kumwail kasamwo sapwellimen Kauno rahn. Amwail tungoal pilipil pahn inenen sewesehda mwahu mwomwohdiso en MMCM waluh de duwau nan Akadei en CE nan seiloak. Oh kumwail uhdahn pahn nantihong weliakapw mweisang oh mehsang amwail tungoal mouren mahs. Pein nsenamwail kan, pein amwail tungoal koasoandi kan, oh kumwail en kak iang pahda Akadei en CE nan MMCM de nan UCC. Kitail ketin kapwurehla kupwuratail ong ni irail soumwet kan, ni arail kin poadopoado weren tuhke kan, sansal me weren tuhke uhdahn pahn mehla mahs, ahpw pahn kak wosada, keirda oh wa, kapwarehda wa mahs. Kumwail pahn mehsang mahs, amwail tungoal mouren mahs, kumwail ahpw pahn kak keirda oh wa nan mwomwohdiso. Ahpw mwohn amwail pahn tungoal en kihda pwukoa kan nan mwomwohdiso kan, I men poahsoanehkin kumwailda kaweid me Pohl wiahiong irail mehn Rom kan kawahu, oh pil kitail MMCM rahnwet. Nan Rom 12:11 me mahsanih, kumwail pwuriong, kumwail pwerisekiong amwail doadoahk oh dehr pwungkahki. Kumwail poadidiong papah Kauno nan kapehdamwail unsek. Met pahn wia kekeirda oh poahsoan ehu ong amwail tungoal mour ni amwail pahn pwurpeseng oh alehda wais kan, wais doadoahk kan en CE nan amwail tungoal mwomwohdiso. Nan Piter keieu, irelaud 5, iretikitik 7 e mahsanih, kumwail mweidohng ih amwail pwunod koaros, pwehki e kin ketin apwahpwalih kumwail. Kumwail kepinwarkihda mahsen en koapworopwor wet pwehn kak sewesei kumwail nan amwail pahn momour, nan amwail pahn patohiong nan pwukoa kan me ehuehu mwomwohdiso kan pahn patohwanohng. A iei met, kalahngan en kumwail oh kalahngan en kupwur koaros. Weliandi en Pohnpei sang mwomwohdiso en Temen pahn weliandi pahn. Koht Sahm, Koht Manaman, Koht Limpoak, Koht Kalahngan, Koht me temen, me sohte sansal, sohte oh wahu kin patohieng. Pwehki sapwellimomwi koasoandi, sapwellimomwi kaweid ong kiht aramas me kin inenen mwahu, me kin inenen kaperen oh kin kapai kitail koaros. Se tungoal kaping pahn kupwuromwi Maing Koht Sahm, pwehki oaralap weneu, wasahn kaweid weneu, kapatapat en mahsen en Luk 17, me pein ih ketin kupwurada oh ketin kamwerediong nan mwomwohdiso en Wapap, mehlel nan mwomwohdiso duwau, mwomwohdiso waluh, me ehupene pahn kupwuromwi Sakaraia oh leledo rahn. Iet sansal pahn kupwuromwi Maing Koht Sahm, irail mwahnakapw, peinakapw kan, me ahngehr oh sapeng mahsen en Luk ko me kapwilipwil sang aio lel rahn. Se kaping Maing Koht Sahm, pwehki ar ketin kupwurehda wehi wet ren kak sansal pahn kupwuromwi menseng. Kalahngan en komwi Maing Koht Sahm. Se peki Maing Koht Sahm, re ketin kupwure sewese irail pwukat. Ketin sewese irail ni arail pahn sapahl sang wasa kiset Maing Koht Sahm. Pwe imwintihtio tepel e patpatohier liki pwehn ehu irail, pwehn kak kandala arail tungoal koasoandi oh arail tungoal pilahn ni arail ahngehr kupwur oh sansal pohn pwuken soukohp rahn wet Maing Koht Sahm. Se peki sapwellimomwi sawas Maing Koht Sahm, pwe irail pwukat re mweidala paliwarail kan pwehn wia mehn meirong me momour oh sarawi. Pwe se patohwan kamehlele me iei kaudok wet me inenen kesempwal oh kaperen pahn kupwuromwi Maing Koht Sahm. A se peki komwi en ketin iang irail oh sewese irail nan seiloak en mour wet Maing Koht Sahm. Pwe pilipil kesempwal me irail en pwukat rahn, ren kak mehlel, ren kak loalopwoat ni arail pahn kupwuromwi oh iang tohtohn pein kaiahn en sili nan mwomwohdiso kan me irail patohsang loale Maing Koht Sahm. Se peki Maing Koht Sahm, komw pil ketin iang pwuken soukohp Maing Koht Sahm, ni aht pahn keimwsekala aht tungoal doadoahk pahn kupwuromwi nan mwomwohdiso en Wapap. Se pekipekihki sapwellimomwi sawas en ketin ieiang koaros en kiht oh kakehlaki kiht Maing Koht Sahm. Senter luwetala oh senter luwetala oh patohsang pahn kupwuromwi Maing Koht Sahm. Iei met se kadarodoaralap me I tiandiki ni sansal Maing Koht Sahm, oh sakaradahn pahn kupwuromwi mwaren aht Kaun Sounkomour, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en kumwail kan me eimah en patohda oh salehda dahme sansal. Kumwail me koarusolehla sapwellimatail ehupenen rahnwet, kumwail keper patohdi. Oh met kitail pahn karonge pil ehu pwihn en koul sang C. Mwomwohdiso en Temple.